Tak merekam ya. Dumun kan ring wakil Ida Lebar Ida, sampun wénten, itu wéntenan palung berarti. Oké. Puang raris Ida. Para désa biasa kan pemilihan. Kan berarti. Mangda gawe sudah. So, iya, betul. Kantos segala. Nggih, yang boleh mereka bagus kan désa séda, nah, iya. Makanya kan mereka salah anu lah, salah ngaco, kena. Oh, iya. Itu benar lah. Dan mereka, ya, memang kondisinya begini. Merokoknya keras juga ini. Makin hati-hati merokok itu, sama anak-anak muda ini kayak merokok. Tapi ada anak pakai vape itu, itu malah lebih berbahaya, Pak. Kalau yang tadi kan, saya merokok napi gitu. Sudah, rokok. Iya, kalau sudah diniatin kan rokok. Kan di Jakarta berubah jadi Wismilak, pesan keras lah. Menurut saya masih biasa. Malah tiang itu karena bukan orang Muslim kan itu. Ya. Ampura banget Ratu, titiang ulun tangkil, titiang jadi di klian dinas, klian adat titiang, titiang dinas. Oh, klian dinas ini. Nah, ini Ratu. Luar biasa. Ini si anu, tapi ada sudah emansipasi nih. Klian dinas padahal paling berat itu misalnya. Belum lagi urusan administrasi kan itu. Iya, iya. Nggih, sarengin sareng saking Sukon Tuna Tuna titiang Ratu. Cek, cek. Nggih. Nggih, setelah titiang panjak Ratu saking Sangeh, titiang. Ngiring bayan, ya, mumpung orang banyak. Nggih. Tangkil lungsur ledang. Ledang rauh, ring Ratep ring tanggal 3, rauh dan kita taler wéntenan paican Ida Sisir ring Bagan. Ida senenangan di pengodaan. Pengodaan, ya. Rai, nggih. Itu kita bawa sekewanan sedurung itu titiang ring sajeroning krama. Nah, muwit saking napi sejarah. Mun kecap itu kita mriki, dari mana nénten melupakan sejarah gitu tuh. Iya, iya, iya. Purun titiang matur ring krama, wénten baos matur, malih Ratu sané napak rikala pangrantepan. Itu unteng ya nih, tapi yang tangkil, nggih, sekali ki tiang-tiang jadi matur dulu. Terus, kan. Nggih. Semua kita Ratu kami, saya pisan, setuju, jangan patut sekadi titiang madué nyama, sekadi keluarga Ratu. Titiang di tepel mangkin kantor, maksudnya sané sedeng ngrasani podang Ida Betara, sané malingga-malinggih, rika ring tengah alas pinih kangin Ratu. Sané mapesengan Pura Anyar. Pura Anyar, ya? Inggih, Ratu. Kan di kawasan Inggih, Ratu, ring yang tahan mereka, gitu. Dumun daweg, daweg, nggih, Ratu sampun mlugi. Daweg bapan titiang dados prajuru, inggih punika Wayan Sukanto, Ratu Indah Dewan sareng I Gusti Putu Rata, daweg. Mangkin patut sakadi atur beli titiang wau sangkaning paican Ida Ratu prana ring bapan. Samangdene Ratu ledang dumun ritatkala ngratep. Indik galah, Ratu. Indik dina nika tanggal 3 Juli niki, galah 8. 8 pagi. Semeng. Inggih, semeng. Ampun. Nggih, semua, semua. Nggih, nggih. Ya, pokoknya berjuang. Sakadi taler atur belin tiang wau, Ratu madué wewidangan nika ring, nggih, ring galah. Tiang nglungsur ring Ratu mangda nglungin galah. Nggih. Kita wénten titiang lakukan. Nggih. Nggih. Tanggal 3 jam 7, 2.30 apa? Purnama. Niki pegangan jalan ya. Jam 10. 10. Di Punggul ya. Itu aja satu. Sareng sakit. Kan waktu itu nuntun ke Betara. Tapi kan sore Besakih kan? Jam 3. Jam 3 sore kan? Ya, ndak apa-apa. Presiden yang, presiden jam putus ya. Iya. Di sana saya langsung ke Punggul nanti ya. Kita Punggul. Punggul ngapain saya? Enam. Enam pedagangan. Padat tuh. Jadi itu Besakih deh. Dan yang Besakih ini pedarman Mengwi nanti tiang ayun. Iya, betul. Kalau pedarman Mengwi, anu sampun rap, nah, sampun. Kawan. Kan bocor malah. Ini yang usahakan sampun sida. Ini dija nika, Ratu? Apa? Dija nika, Ratu? Ah, pedarman Mengwi nika dangin luhur nika, persis dangin. Dangin nika kan ada, tapi dangin anu, tapi Palma Tiga nika kan. Iya, itu, itu. Kan témbok munggah nika. Iya, itu. Munggah terus nganginan tuh, wénten lurung nganginan nika. Angin. Angin nika wénten Setowati dan pedarman Bakas, Setewa nika. Terus dangin nika pun pedarman Mengwi. Tulisnya ada pedarman. Yang sampai tahu, para, Ring? Seropane, ya. Oh, nggih. Iya, nggih, nyaman, ya. Identitasnya dikit banyak pandai ya, kan? Iya. Banyak pandai ya, kan? Banyak pandai, di banyak pandian akeh. Inggih. Kan wau niki nyaman titiang ngrasanin nikah masal tuh. Nggih, tiang betul. Tuh, tokohnya niki Nyaman Satrio. Nyaman Satrio. Tokohnya. Iya, batas sebentar. Wénten. Wénten malih. Ada, ada. Ya, itu. Pilihan dinas. Inggih, Ratu. Jadi yang matur suksma banget. Nggih. Jadi titiang Ratu. Nggih, titiang pinaka lagi panjak Ratu sangé-sangé pada wénten kirang langkung. Nggih. Atur titiang, titiang usul pangapura banget, Ratu. Nggih. Nggih. Sementara dumadak tengah Piambeng. Iya. Tanggal 3 jam putus. Iya. Iya. Santukan terus nika memang cuman kali acara cuman doh aja sakit. Tiga udah doh, Pak. Tiga. Iya, iya. Ampun kénten. Punggul. Punggul. Oke, kali. Élingan kénten ya. Kesana kas tiang adat niki ring biasana ring wajan aturan berkuning dan semua orang. Sedereng nika nggih. Yang kan wajan. Wajan niki. Oh, inggih, inggih, inggih. Yang kan nak lemu kan lagi mungkin kan nyungsung ada beberapa ring. Inggih. Nggih. Dados sehari sebelumnya juga dados. Nggih. Inggih. Nggih, sampun asapunika Ratu, santukan titiang saler jagi posisi matur kuning sangkaning inyuh bendésa ring Munggu, nggih. Niki dor, baru kan jagi masucian ring Segara Seseh, Ratu. Nggih. 3 hari sebelum matur titiang kan niki matur kuning ring Segara. Menawi titiang sareng warga titiang maris pisan, nggih, 3 hari sebelum titiang jagi tangkil. Dados, dados, dados. Inggih, yén sampun sapunika, suksma indik paica, dumugi sakancan pamargi Ratu, kénten taler pangabdian panjak Ratu ring sangé, padaging. Inggih, wedangan wénten atur titiang menawi nénten lengah, aksama ibu Ratu, yang tua jejati sakéwanten indik matur untuk kaon pisan. Tiang taler setata ngabdiang dumadak kesana parikrama karya nika. Manggihan, ya, tapakannya. Nggih. Gianyar lah, Sidakarya Labdakarya, Sida Paripurna. Boya nika banten, banyak Ida Betara, kicen ajak. Sukerta nika sangat penting. Sampun tapaknya sampun sami. Dengan sampun. Yang si sana, sesidan-sidan, papan, ya. Iya. Atur kene da, anu, da Pranda, jauh nggak? Da prasida kembangan, Pak. Nah, pasti kau tidak jadi. Tapi ida jagi darengan tiang, rauh dumunan becik kan kadang di tatkala ratap tuh kan, sanduripun kan pakaryan ida terus pas-pasan kan, masuk mantenan pakan itu. Iya. Mamaku, aku dalam kan ampun manten, aku pandang, yang ratap pandan siapkan. Kan nyilih asih nanti tiang jagi nyilih asih. Inggih. Daksinane sampun wenten. Sampun. Sampun kan sira di pidan apa? Sida Pedanda, nggih? Ida Ratu, Ida Ratu, Ida Bapak. Ida mangkin ul pidan pun iring kan itu mangkin agak sisu-sisuan karena pun lingsir besar. Sangat yusa. Yusa, pas lingsir pun itu. Nggih. Lingsir. Sakéwanten manut ring paruman panjak Ratu ring Sangeh. Dumun Ida sané nanginan titiang ring parum tan purun. Ya, siap. Wénten mangda kauning taler sangéné saking kangin. Oh, sangéng saking kangin. Inggih. Ida di pidan ida. Inggih. Lengkap ida, ida sangéng, ampun mangkin ampun lingsir, mangkin dan Lengkap, ampun. Terus niki ajak tiang ring, iring tiang ring taman, di atas kalau ngentus. Tiang aja ngeling-ngelingan itu. Inggih. Ring Banjar Gunung, utawi di ring taman tuh, nggih, Pura Dalem Banjar Gunung tuh, nggih. Pura Dalem, Pura Dalem ya? Inggih, Ratu. Ini, mungkin men pidan atap tuh? 28. 28, ya? Berapa niki? Sampun taler titiang ritatkala tangkil ring jero bapan prajuru rika sapisan majepuk tuh ring griya, Ratu. Nggih, 28, kan 27 ring Karangasem. Aji dia, aden ibu lagi. Raja Karangasem itu, Profesor Putra Agung itu. Iya. Kemarin saya tahu. 28 kemana aja kita? Wau, kita. Oh, iya. Yang kan tidak bisa memberikan keputusan, dia harus dia, ya. Ataupun barangkali mungkin di trainer juga. Oke, di mana teman-teman kami emang. Inggih, nggih, yang sesidan-sidannya, nggih. Nggih. Ini baru kali ini di Seru Bali rasanya, baru kali ini kalian dinas sana. Loh, nggak? Iya. Ring Jimbaran. Oh, Jimbaran? Negara itu. Ring Jimbaran dia selesai ke Jimbaran, ke ring Pura. Bagian benua napi-napi ajak yang lapar ring Puspem. Oh, gitu. Narengan di. Ah, luar biasa. Anunya, pamit, nggih. Kami mangkin antar, nggih. Nggih, Ratu, nggih. Dia pamit, Ratu. Nggih. Ampun, kan. Nggih, sudah.